Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц Алагиры скъолаты вентиляцион системӕты хӕрзхъӕддзинад. Активисттӕ ссардтой къуылымпыдзинӕдтӕ. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй хӕринаг у хӕрзад, фӕлӕ скъолаты хӕрӕндӕттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕй. Ныр ацы хъуыддагмӕ сӕ цӕст дары Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Дзул цыхтимӕ, карк, касфых, адджинӕгтӕ ӕмӕ цай. Алагиры фӕндзӕм скъолайы скъоладзаутӕн вӕййы ахӕм райсомы хӕрд. Ӕрӕджы хӕрӕндоны бакодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, хъӕуы ма дзы ифтонггӕрзтӕ сӕвӕрын. Скъолайы хӕрӕндоны фӕздӕгдзӕуӕн ӕвзӕр кусы ӕмӕ уый тыххӕй хӕринаджы тӕф мидӕгӕй баззайы. Пъовыртӕ хӕринаг кӕнынц сӕхӕдӕг, фӕлӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн дзул не сфаг вӕййы. Сывӕллӕттӕн дзул лӕвар кӕны. Раздӕр сын уыдис 80 грамм, ныр та сын 40 грамм у. Мӕн фӕнды афтӕ ӕмӕ сын дзул фылдӕр куыд уа, афтӕ. Что уӕд вытяжка нӕм нӕй. Кӕсаг фӕзарик кӕнӕм, уӕд нӕхъӕн скъолайы йӕ тӕф вӕййы. Алагиры дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолатӕ дӕр ахӕм уавӕрты сты, нӕй дзы хӕрӕндӕттӕ, хӕринаг сцӕттӕ кӕнынц кабинеттӕй цы сӕрмагонд уӕттӕ скодтой, уым. Столовый нам фактически нӕй. Мах дыууӕ къласы баиумӕ кодтам ӕмӕ дзы сарӕзтам столовый. Нӕ оборудовани дӕр кӕм сывӕрӕм, уый дӕр нын нӕй. Мӕ тыххӕй нӕм бирӕ цыдӕртӕ дӕр нӕй. Сывӕллӕттӕ сты хӕринаг хӕрынц хорз, ницы ныууадзынц сӕ фӕстӕ, бахӕрынц сӕ блюдӕтӕ иууылдӕр. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ацы хъуыддагмӕ йӕ цӕст дарынц Ӕппӕтадӕмон фронты уӕнгтӕ, активисттӕ ӕппӕт фиппаинӕгтӕ дӕр хъӕугӕ уагдӕттӕм барвитдзысты. Нӕ зӕрдӕ сӕм ӕхсайы, уыдон ӕртӕккӕ зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй сӕ тагъд рӕстӕджы аивой. Кӕмдӕр оборудовани хъӕуы хуыздӕр скӕнын, кӕмдӕр ма сын цыдӕртӕ балхӕнын хъӕуы. Стӕй ӕртӕ скъолайы кӕй федтам, уыдонӕй фӕндзӕм йеддӕмӕ иннӕтӕн бӕстон сӕ хӕрӕндон конд нӕу. Иннӕтӕ куыд уыди сӕ бон, афтӕ сӕ бацӕттӕ кодтой, цӕмӕй кӕстӕр скъоладзаутӕн тӕвдхӕринаг уа, фӕлӕ уыдонӕй уӕлдай иннӕтӕн сӕ бон ницы у, буфет дӕр сӕм нӕй, ууыл дӕр хъӕуы бакусын, цӕмӕй иннӕ скъоладзаутӕн дӕр фадат уа бахӕрын, уый тыххӕй ма чидӕр скъолайы фӕстӕ фӕцӕуы спортзалмӕ, кӕй режиммӕ гӕсгӕ хӕрын хъӕуы, ӕмӕ уыдонӕн дӕр хъуамӕ уавӕртӕ уа, цӕмӕй хӕрой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ ӕнӕниз уой. Хъарм хӕринаг республикӕйы скъолаты куыд дӕттынц, уыцы хъуыддаджы фӕдыл арӕзт ӕрцӕуынц рейдтӕ. Активистты хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн хӕрзад хӕринаг скӕнын у алы скъолайы хӕс дӕр. Айларты Эмиля, Галина Григорян, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.